Yan naman. Ing panenang hamon kay katamo ning ginuya pinitang pusanan meng krus mo at tuki ka kanako. Ya amig tagumpe na king krus ag katana katamo mo naman managumpe karing balang krus ning biyetamo. Hewari po agad tamo sabyan kanya-kanya tang krus pupusanan nga tamo. Ngeni makanano kang managumpe karing krus sa red. Well, the very first thing that you should do, yapin itang pusanan me. Emya kabudlalon. Emya kabudtitimtiman. Po. Inga pong gini, sinabi na, pusanan me ing krus mo. Pwedeng pilakwan-lakwan miya mo. Nune, you have to bear the cross. Aliwa mo ito, mo yung pusanan me, pibatan me ing krus ay ti. Uling king pamibabata mo, kanita ka ditak-ditak mibabayo ka pamilatana ning banala krus. Kanita ka ditak-ditak lilinis, you're being purified, you're being cleansed through the carrying of the cross. And your patience, nepo, itang pasensya mo, dalana ka ketang kekang hope, idalana ka kimbayong pag-asa. Kabang pupusanan me balo mo, this is not the end. Aliway ni ing kayarian. Nune, kailangan meng isadsad ing katlo, ing krus mo. Kailangan meng isadsad ang gaking katataulian. At potang ikwame nga sadsad, kalupa na ning ginutang Hesu Kristo, managumpe tamo mo naman. We look beyond what is in the cross. Yapin po yung pangasubli ng mebye. Pero in the cross itself, tagumpene, uling ka rin na pepamalas ning Diyos ing maragul ng lugod king tao. Anyang ing Ginong Jesus dinawne ing biyena para kay katamungan. Kanitaya pumidinan maragul akabaldugan iting krus ay ti. Well, nangkay po damdaman tangi ni king social media because of the pandemic. Karang miyayaliwang kapag subukan, dakal duguretang ipapasuko, ipapasayat. Hanengkay, they will take their own life. Magpakamate, mag-commit suicide ne po. Ila siguro ring panalangin tamo kaniting misa na sana ing balang metong kay katamo may papanalangin tamo akwa tayang pusanan, pibatan, at king katataulian isadsad ing krus ning balang metong kay katamo. Ban kalupa ng Kristo potang tatangalan tayo king banala krus managumpe tamong kalupa na. Uling mebiyasa tamo kapamilataning krus king kapibabatan, pag-asa, at king katataulian yapin ing pamanagumpe. Amen. Manalangin tamo king Ginong Jesus para karing kailangan mamusan karing karelang krus kagulutana baning ating kamalayan at kusang loob dang gampanan iti. Ngatangan pong manalangin, Ginoo, kapamilataning kekang krus, inatbus me ing yato. Ginoo, kapamilataning kekang krus, inatbus me ing yato. Para king Santa Iglesyang mipapako king krus karinda kalabansa, mipasakitan, malilibak, pagdudan, siralo ba't mapagal, nga tamong manalangin. Ginoo, kapamilataning kekang krus, inatbus me ing yato. Para ka rin kapatad tamong daralan kasakitan, maliligalig at sugatan akatawan, mapait alob o asusugpuning lungkot, nga tamong manalangin. Ginoo, kapamilataning kekang krus, inatbus me ing yato. Para ka rin masakit ala ng pag-asang kumayap pa, para ka rin daralan kasakitan ka rin mga kabang bengi at maplas sa yaldo, para ka rin masakit ang makarayo ka rin karelang pamilya, nga tamong manalangin. Ginoo, kapamilataning kekang krus, inatbus me ing yato. Para ka rin may bating karela ing sablang bagi, para ka rin grupong miyugse iba't ka rin bansang karinanda, ding may tabi ka rin tuknanganda, sikwil ding sabla, para ka rin asugpo ning lungkot,
nga tamong manalangin. Ginoo, kapamilataning kekang krus, inatbus me ingyato. Para ka rin tatakot king lapit ning kamatayan. Para ka rin mabayat a sakit at makibalo king karelang kabilyan. Para ka rin anak at tsuking bingit ning kamatayan. A kailangan gumulot king karelang pangayin tungulan. Nga tamong manalangin. Ginoo, kapamilataning kekang krus, inatbus me ingyato. Tanggapan na sana ning Diyos in kapasalamatan tamo. Iulino sana king kayarian ng maligaya ring kapatad tamong mayango na biye. Ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, kapamilataning kekang krus, inatbus me ingyato. Ngini adwan tamo in sarili tang kapagnasan. Ginong Jesus, pisanan ming krus at mete kababon na inyabalo mo ing kabaldugan ning kasakitan. Dinakad kasiping ding kailangan mamusan, mga bayat a krus at pagkaluban mong ditakmuman king kekang tetagan, banatokyan dako ginumi, manggaman king alananga. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, king meto si kluban uli ning kekang kaya pantinggap ning tinape yang pangmikeka, tinape bunga ning gabon, at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto si kluban uli ning kekang kaya pantinggap ning ala kayang pangmikeka, ala kay ba't king ubas at pipagalaning tao para keka magawang inuman ning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mabanwasan mo gining dewakan ko, pinisan mo ka na. Manalangin kayo kapatad, bandeting kakatamong daon, matanggap la, arapasa ng iting sakripisyong misan mi daon king krus ba nila ko yung kasalanan ning yato, ikabos na kengeni karing kekeng kasalanan. Itingan po aduan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. King ginuma na tili ake kayo. At kekan Yat timurin, nayo ren puso yun. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. Biriyan mo kinging tao, dapat yang biligtas kapamilataning dutong ning krus. Ing dutong ning panganabo ning tao, may king dutong niya naman ning keyang tagumpe. Nung nume bating ing biye, karin mo naman mi balik kapamilatan ng Kristong ginutamo. Kapamilatana ding koro ring anghel at ding sablang upaya ning banwa pupuryandat sa samba ning kekang ligaya. Milauksa ning siwala mi king karela, kabang makyabe kami king dalit ng alang tuknang, yang amingan pupuri. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos amayupaya. Mipnuying banwa ting yato king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratan king lagyuning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sare, tingayin king ambon ning kekang espiritu, ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya at manyaman king lub ng tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na kapiraso ne, at binyene karingkeyang disipulos nga na,
Tanggapan niya iti kongan at kanan niya iti kanakong katawan, amidaon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay batang minapon, kinuwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad, ngana, kuwanan niya iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ang kalis, ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para kekayon para karindakal, para king kapatawaran da ring kasalanan, daptan niyo iti ang ting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteya, I Kristo sinubliyang mebye, I Kristo datang yang pasibayo king kawakasan ning panahon. Iniangin ning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng biyeda raon miyakeka o ginu, ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kigi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod muna kami ning kaya kaming Papay Francisco, at ning kaya kaming Arsobispo Florentino, pasyano yung Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman, ding kapatid ming metudtud na kambening kapanayan, king pangasubling miyat ding sablang mayango na biye, amenalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana, king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake, king bielananga. Kambening Nuana Virgen Maria, induning Diyos. Kambenang San Jose, mal ng esposo. Ring Nuana Apostoles, at ding sablang santo sa may matula keka, king kekabaning panahon, layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambena at kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu, kagum ng Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. Anting metong nga familia maustapo, king malugod tangib pa, karingamanong tiro ning Ginoo. Igpami ayat subanwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo ketis sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kay pay Saul king tukso, nunay kabus mo kami king marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, iban king sao, ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan miyang nuan apaninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alanganggo. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at geni, sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan ming kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. At agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong iya, ikang mabibiyet magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Bakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan.
Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Niyo'y kordero ng Diyos, niyo'y milalako, king kasalanan ng yato, nuwan laring mayaus, king apunan ng kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat iagkas niya nga mano mo, kumayap na ako. King katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ng gaking biyela ng Diyos. Amen. King katawan ng Kristo. Amen. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko kingatyo kaking kabanal-banalan na sakramento, kaluguranda kang may gitking sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapanda ka. Dapat paulan ningening penandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mong waring atyo ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami kaya kakaniting masipit na pamakailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamatay na karing dakalataw. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mi tutukan maninton panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo laring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing mi salunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi larat ang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo larat ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang hanggang kapay na wandet ang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para king ikakayop ding sabla, at ban makasaup kami karatang at tsuking pamangailangan. Ipaniga pumi kaya ka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Hesukristo ang anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, king kami aning banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na yun duning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kakulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. panalangin king induning kapaldanan. O indong Maria, paniyakang saslag king daralanan mi, antimong metong awaganing kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi lareng sarili mi kaya o kabulasan ding masakit, aking krus may kirake king kasakitan ng Jesus. Papanatilyan mong matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balo mo ing pamangailangan mi,
at apipihumi ing ibiemoy ti. Ban kanita, antimo ka rin king kanan ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kay batniting kapagsubukan. Amen. Saupan mo kami o induning tula, ing manusig king kaburyaning igpa, at gawan mi nga manwanang Jesus kaya kami, amin ako king sarili na king kasalanan mi, at memusan ka ring lungkot mi, ban adala na kami, king kapamilataning krus, king tula ning pangasubling mi. Amen. Antipona para king pamakinabang, at potang itas danako babo ning yato, ilapit ko lakanako ring sablang tao. Manalangin tamo. O ginuming Jesucristo, ikaing banal at tinape ning biye, idala mo sa naking ligaya ning kekang pamanyubling mebya ring taong inatbos mo, kapamilata ning dutong ning krus, uling ikaing ginumi, manggaman king alananga. Amen. Pagka nakapo bukas sa tintamo mo namang misa, gat panapo neman, alas 5 po magmulaing rosaryo, at kay bat po yung banala misa para king ka-fiesta na ning Madre Dolorosa. Ing ginumanatili kaya kayo. At kekan timurin, Bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia kilagyo ning ipampo ning anak po ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daone umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos. Mayapayabak po kay kongan.